siangma, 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 ci hi a. Kimkim nuai. Ta dong sa tu ci sun kawm ciang kisawl tawm ciang na. Na tan ko, i hanciamteh maw, i pai hanciamteh zong ko ning. Kimkim nuai se, ko dang ko pa. Kawl hun, i dang Kawl hun. Kawl hun a bang, President Bush leader, ama a awl a pha si ha. Awl a siam, kio si, siam si na, ama se ka leader pi ve. Hi nai, kio hong theng te tua lo ciang a, JCC tu Japan theng lang a. JCC a ni na, JCC hong theng maw te Japan theng lang. Tu laitak se lun se ko, dim tak i, ta lo te. Dim tak, Malay dim tak te, ta lo te, se hong la ciang tu maw, te se tu laitak ko mi la maw, ci bang ni na. Kawl hun a, koi a leader ci khong, President Bush leader ci khong te pawl se, gam dang theng lo ding hi ve. Mai hai ngawh theng tom kei. Hi ta na tawh kong te Pathian thupha khat mah hi a. Hi na, Pathian zong hi, zong hi, ni, kim, kim pai, ko na la nong sa se zong, tampi tak nang ning ci zong sam nang ciang, om zong. Ko pawlpi mi mah hong mi nge hi ta na nong kop sese. Lungdam zong tuk tuan hi ngawl na ve. Lungdam te hau da zong lung teng bo ding teng na. Kha ve di ta hawk tham na. Lum zo. Ma te sut ding sang na sam tuan ve siam maw lum zo. Ma bo te ma hau. Ken kon se pet ve kun nong pai ci sia tu li ngawl na. Pathian na hi na. Tak na na. Siang lum ma hi ci sia sam na min. Te tu i ta sia. Tu that sung, tu nipi sung se Holy Week ci liang a. Mualna thupi sak lo mai na. A nidangte hi lo bua zong nipi lo, nipi ni kipan se, nipi lo, nipi ni se, Maundy Thursday. Topa Jesu a kimat ni, a kitha ni, Topa Jesu le nungzuite a khak bel buai dawh a nek ni maw. Sia, ta se ni pawna hi ta na. Ni nga ni sia se, ti bang mai na, Good Friday ci na. Topa Jesu eite tang a thuak ni sia se, i paw sia se, thupi mahmah khat hi lai, tawp ta leng tuni a, hi se i paw sia se, pawlpi tam mah na zang ngawl lo om bang khat hi hiam, ta le maw hi ta na te sia se, ei tu, phatna lianpi khat hi ci sia se, masa kin na sam na ning. Hi na tuni son tut ciang na bang, tu la hiam ci le. Galati a lian 6 no 14 na sia lai na. Jesu Christ singlamteh simmawh ci sia sia, thum na ta la hi tawh masa hong sim suk leng. Galati a lian 6 no 14. Galati a lian 6 no 14 na, hong sim suk leng. Ahi zong kei ka hih leh i Topa Jesu Christ singlamteh bek mah ka kiphatsakpui hi. Bang hang hiam cih leh ama singlamteh hangin leitung sia keima tuh in a thi hi a, keima in leitung a tuh in a thisa ka hi hi. Ci-in a thupi sese, ahi zong kei ka hih leh i Topa Jesu Christ singlamteh bek mah ka kiphatsakpui hi. Ci-in a kiphatsakpui ci sia zong tu laitak, laitak tawh ka pen kik uh ciang a kiphatsakpui sia sang a, kisuantakpui ci sia kizang zong a kisuantakpui. Mihingte na kisuantakna tu a dang khat mah zong om ngawl a, hi Paul i ci bang mah in a, hi singlamteh khat bek sia kisuantakna tu hi, ka kiphatsakna hi. Ci sia sia mihingte kiphatsakna tu dang khat mah zong om ngawl a, singlamteh tungah Topa Jesu zawhna sia sia ei tu kiphatsak theipui tu ta sia khat bek om hi, ci sia sia tu tu hi ci. Ciang na, Mate a lian 27, no 11 kim khawng teng sim lo ni. Inta a kido thubu simna i sim sia dong, thupi mai. 21, 11 le na sim dong. Tua ciangin biakinn sungah kidalna puan a kikhaisia a lu pan a taw dong khen ni in kizen suk hi. Zinlinga suangpite kikhen tham in, 52na tawh peh suk a, thante kihongin Pathian in mihing a thisate tamma kitho kiksak hi, ci. Dana hi sia thu sa tu dana, ngaihsun kik na, phawk kik na, keimah hi ni ngawl na nang pa thu hi ta hen, a ci lo ngiau sa tu si. Tua Satan a hih thei thong le Hosanna sia nuam kisa hi mihingte. Kipoktu, thupha kipetu, tha kipetu, kilungdam. Ahi hang kivawtsia, ngim kipia, kithat, kiman, cih khawng pen sia kuamah na ki-uk. Tasia bangmah Topa Jesuh a uk hi vet ngawh. Ahi hang ei mihingte i Pa kung i zot theih le tu Pathian kung i thet thei kik le tua lampi hi sia khat ngawl om ngawl hi ciangah, hi sia sia ama Pathian mahmah ahi hang tapa ni a hong sep ngawl a phamawh, hong sep mateng a tangtung thei ngawl thu khat. Tasia ahi uh a, uk ngawl va ngai, nak ngawl va ngai, a hiah ngingei a thawh lo pen a mu ngingei ahi hang na hong thawh na, eite tang na hong kiman hi cih sia sia i phawk hi. Tua hi nai sia sungah a kimanna tawh kisai na nungzui khat mah ahi Iskariot, Judas Iskariot, Judas Iskariot, Judas Iskariot, ci ha, Kawl kam na. Hi na tasia na dangka 30 tawh zuak hi ve. Dangka 30 tawh a zuak sia sia a sum deih hamtang pi zong hi maw. A kha sam ciang mah a sum teng zong om a, khat teng ngawl sia na ama zong a nuntak a mong le sawm hi zong hi na Iskariot sia. Tasia hi ta na hi sia sung sana i et tu sia sia. Tuni na en kik na Topa Jesu sia sia ektai ve mentai. Ciang Judas Iskariot sia Lucian mentai ve. Ciang a nu, ngalkapte sia menta Lucian sung bel a, Lucian tam peuhmah hi sia sung. Hi na, sia sung hi ciang a Judas Iskariot sia dawimangpa na zang. Dawimangpa na zang a, a zak sia sia mihing khat Iskariot kibu zong mihing khat a zang ngawl. Mihing khat na a le hi a, mihing khat na a zuak ngawl phamawh hi. Hi ta na tasia sung sana ei tuni i phawk ka deih sia bang ci le, Judas Iskariot hi maw. Pathian a zuakte, minam a zuakte, pawlpi a zuakte i hi ngawl. Tasia thupi peuhmah. Hi na eima zong mihingte zong tasia ni za dawimangpa i hong zak i hi thak aw. Tasia hi ta na tuni Judas Iskariot ei kihi ngawl na, eite na Topa Jesu a itte, a sangte, a umte hi ta na. Tasia hi na hih sia sung sana ei Judas Iskariot i hi ngawl a tu, mailam sang zong ah koi sung koi sung ah i om zong eite sia, dawimangpa i zak, dawimangpa i mol i hi ngawl tasia thupi mah hi ci sia sia, sa na ka son nuam hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu na, na nu sung pan suak bua zaw lete pha leh ci. Tasia sa khiatna nei uh, tasia tan tuni ei tasia kidok ta khat hi. Ciang a nungzuite thu en na hi lang, nungzuite zong sia ama tasia zat sungah na zan ta baw hi maw. Tasia sung omte na nungzuite sung pan a tua ni zan sia sia a kihel va tut sia sia Peter. Peter sia kihel va tut, kihel va tut a ciang a, tua ma Topa Jesu tawh a vak khop lai, na thina ka thi tu, na thuak tham pawh ka thuak tu a ci pa hi ka sam na. Tua ni zan ciang a mihing pawlkhat na nang Galilee hi Jesu tawh a kithawl sia hi ve te aw ci te, kei hi bawng ci pai. Khat pai leu hi ve te aw ci leu, hei mahmah hong ci. Khat pai leu ci leu, kei ngawl hek hi ci leu, a kuang maw, thum pai leu, a kuang maw. Tasia hi na Peter sia ei hi sung san Topa Jesu ka lawm hi, ka pawl hi, a nungzui khi ci ngam ngawl sia sia ngaihsun na hi leng hei huai peuhmah hi. Ahi zong tua le nungzui dang teng e ci sia ngaihsun kei leng, nungzui dang teng sia Peter bang a kung zong liak ngam ngawl hi tua lo. Dui sung a bu tip. Ka laibu sim ngei khat sung mah ama hi leh Martha le Mary te inn nung sung dui sung a bu hi ci. Tua lilet a bu ngawl sia sia Lai Siangtho sungah bang le cian pe sung khawng om ahi la hi ngawl he bawng hi. Tua bang hi thei ne tu lampi sia bang om ding ci le, Topa Jesu a thawkik ciang a thi hun lam zong he ngawl, a thawkik zong um zo ngawl he. Nungzuite na Lai Siangtho sung en ciang Easter Sunday ni Easter son thei ve, Saturday ni son thei ve. Hi ta na a nungzuite theampo bo sia, lau sia, bucip hi liang hi. Hi ta napi ta se a kung nai kawk a khop bot tu sia se a nasia bel hi. Tasia ta na nungzui cihte zong ei zong Pasian nungzuite, Topa Jesu nungzuite i hi laitak in ah haksatna om zong, ngimna om zong, thuakna om zong nungzuite bang i hi ngawl tua. Ma Pasian na i cih leng ong lang tu se i nungzuite tung pan na teng na sa i nga hi. Ciang ah Mate lian 27 a no 51 sung i et ciang ah a khatna sung nop sia se bang biakinn sungah kidalna puan khen ni suah na, khen ni suah in ci. Tasia se kidalna puan khen ni a suah se bang hiam cih leh Pathian i thukham thingkuang a vawt lai zong amate a dawl a dawl a vawt hi tua hi. Tasia bangmah Solomon na biakinn a sak ciang zongah a thiangtho mun, thiangtho zaw mun, a thiangtho bel mun ci a sa hi. Hi ta na ta thiangtho bel mun sia se mihing theampo i tum thei va ziang ngawl tua. Siampi lian bel pa zong na kum khat suak khat vei bel tum thei hi ci. Tasia hi ta na kalaka na khah cik hi na tasia se bang om ziam ci Topa Jesu na hong nusiat ciang a thi ciang na tasia kalaka se a tung pan na a nuai lam kikhiat kang hi ci. Tasia ta baw se bang ziam ci leh Topa Jesu i thina hang na eite sia a thiampi vate a zong hi ngawl na eima le eima Topa kizong thei a, kibel thei a, ama tungah kimangkai na ama kizong thei, ama kimu thei, ama kinei thei hi ci se tasia. Tasia dan that is distinctive sung a thupi mah ci se. Tasia dan a kalaka se Topa Jesu i a thi hun lian laitak nai thum hun na kibal tham in a, kiphel tham in a, eite tu na thiampi zong kul ngawl na ama tawh kipeh theihna, ama tawh kipawl theihna, ama tungah ama tawh kipeh theihna, tungah theihna hunte i ngahna hi. Tasia dan a tuni tu hun na thupi mahmah sia se bang ci leh hi a thiangtho bel mun ci a nidang a a tum thei ngawl tasia se Topa Jesu i hong thi ciang na ei tu sung kitum thei a, eite na nuntakna kinga a, nidang lai na Gentile te le Jews te ci a kikhen tawntung sia zong kikhen nawn ngawl na kingawmsak in a mun khat ah Pathian bia khawm thei, pawl khawm thei cihna hi. Tasia dan a tuni na hi Topa Jesu thina kalaka a kiliam tham sia i khiatna sia tuni na ei zong i khansa tua, ei zong Pathian tawh kipeh thei khat sia hi thei na khatna na ka son nuam hi. Ciang a nihna zinling hi ci. Topa Jesu a thi lian laitak, a huitat lian laitak na zinling, zinling tham hi ci. Khuazing zinling. Zinling na zinling tham hi na tasia bang tawh bawl hiam ci leh zin a lim sia se hi leitung vannuai a vawtpa, a bitphuakpa a thi ciang na leitung na thuak zo ngawl hi ciang na zinling hi ci, zinling tham hi ci. Zinling. Zinling na na theampo leitung a vawtsa vante nate na thuak zo ngawl na zinling hi ci. Tasia man na tuni zong na Topa Jesu thina sia sia zinling a nidang mahmah mihing khat a thi ni hong ngei maw? Zinling. Tasia bangmah Topa Jesu zong a thawhkik laitak zong zinling hi. Tasia dan a leitung a om ngei ngawl Topa Jesu khat bek i thi laitak le thawhkik, thawhkikna zong ama bek hi a, zin a ling sia ama tung bek, ama tungtawn ama thina le thawhkikna tung bek om hi ci sia sia a nihna son nuam hi. Ciang a thumna bang son nuam hiam ci leh suangpi kikhen tham hi. Topa Jesu i a thi lian laitak na suangpi om a, suangpi sia mihingte sa zong hi ngawl, ama le ama na kikhen tham hi ci. Kikhen tham hi ta baw ta cia bang hiam ci leh Topa Jesu sia suang, suang tungah inn sa tu, suang tungah inn lam tu ci sia Topa Jesu a cihna hi. Topa Jesu a kikhen tham, Topa Jesu a thi a nai tawh kibua, a nuntakna a bo ciang na suang zong na thuak zo ngawl na suang kikhen tham hi ci. Tasia dan a suang kikhen tham ta baw ta sia Topa Jesu i thina sia mihing theampo tua a kikhen tham Topa i thina hi ci sia sia a mu thei hi. Tua zawh ciang na a lina bang hiam ci leh thante kihong hi. Tua hun laitak thante kihong lian na thante a kihonna zong sia bang tawh bawl hiam ci leh Topa Jesu i a thi laitak lian in a than om theampo, than a mithisa theampo thokik hi ci. Tua in a Topa Jesu ma a cisa thugumte sia thansong pan a vantung gam ngam ngai na Topa Jesu omna om hi ci sia zong tuni a na phuak na ka dei hi. Tua zong ciang na thinglamteh sia Jesu i zawhna ahi na sia a thinglamteh sia sia taktak ci lang Jews te i mihing mawhte, mihing thatte, mihing phalak a ci bangmah phalak te bang damiah maw, damiahte a kithana tu mihing in a ngawl het, mihing mawhte a nguta zong nguta va ziang zong hi ngawl phalakte damiahte kithana tu ci maw. Tasia tungah a kithat sia sia mihing theampo i zawnsak, mihing theampo i et niam bek dom mawhna Topa Jesu bang sia a cima ni li ni tak kipan kiman zan ko kiman a sun khawng a ciapuat maw, Kawlte ciapuat ci hi bang ci ka lai ci ciam sa thong zong hi ngawl ve. Sik zum a pa te te kisat kivel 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 tasia thua ding te toi ding te thinglamteh pua zo ngawl bang ai puasak tasia a kito a kito sia sia thinglamteh Topa Jesu tuni Topa Jesu thinglamteh tung a pau kamte hong sak tuni ka son nop hi. Thinglamteh tung pana a zawhna ka son nop hi. Satan Topa Jesu na a thuak lo ciang in ta i Lai Siangtho a kilo thu simna i sim bangmah a thuakna khawngte a zawnsakna khawngte kha zo pen khat hi. A hiang Topa Jesu na bang ci ka zo zo hi. Ka zo zo hi. Bang zo hiam cih leh leitung dawimangpa nasep le theampo mihingte zaw zaw ngawl pen ka zo zo hi. Eite nuntak tawntungna i ngah thei in tun a sep le theampo ka siam zo hi, ka vawt zo hi, ka zo zo hi cihna hi maw. Ka Satan a ama i zawhna thinglamteh te mihing dangte a tua haksatna, mihing dangte a tua maizumna, mihing dangte a tua muanmawh phatna khat zong om ngawl pen Topa Jesu a thinglamteh sia sia nuntak tawntungna ngahna thinglamteh tung pan a thuak sia hang ei na nuntak tawntungna ngah thei ta na. Paul in a bang na ci hiam cih leh thinglamteh sim ngawl kei na ka kisuantakpui tu ka kiphatsakpui tu khat zong om ngawl ci na. Satan a tuni zong ei thinglamteh kiphatsakpui ngam tu sia thupi tu na om hi. Thupi na ka tuan hi. Kei na tu laitak i khamtung ngam, Tedim ngam, Tedim khuasung khawng mah hi zong tu masi a thupi ang pawl khat sia thinglamteh tawh kisai na lamdang pawh na kison ngam lei ngawl, kison lei ngawl na tuni son son dong sia. Bang thu hiam cih leh Thuam mual a samat cang hi phai ko le Thuam mual ah nidang ah thinglamteh kiphut hi. Thinglamteh kiphut sia sia kumpite ci mai tawng ah hi mah hi le ci lang ah kumpite na phiat sia na CD sa hi. CD a sak sia sia CD sa ciang mate a CD sia a kim pan ah mihing no koi zeizai hi maw, bang la koi hi buai mihing no koi zeizai hi. Tua sia sia zan ciang lo ah kiciah tan kiciah tan sia na a kiciah tan sia sia kumpite na eima tapi lo te nung ko hi ko hi. A kim khawng a cing khawng te nung ko hi ko hi. Te he ciang a zan hi bang hi nawn he a ci ci hang zan khat te kiciah lau kiciah lau sia a kha sang ciang a a ngal khak te mama a Buddhist te mama maw te te tuak te cing ci. A cin ma hi ka sam na 12 khawng ciang a bang laitak hiam a kiciah tan hi le ci. Te sia sia i ngam ah miracle khat a lamdang thu khat hi. Te sia na thinglamteh power maw, thinglamteh omna mun a CD a sak sia ka sia khat veina i ngam sungah na lamdang a piang thu khat hi. Te sia sia kuama kison muzak lei ngawl a hiang kei ka hiak na cia om ta na hong son sia zong ka hiak hi. Te sia sia a lamdang thu khat hi. A nina a mun zong hi tuan mong Tedim pat a khuakim khat a thinglamteh khat mah kiphut hi. Thinglamteh kiphutna kumpite mana phiatsak a phiatsak sia sungah ei mi zong pa a phuh zong ei mi hi. Ei mi ka ci ciang Tedim mi maw, Tedim mi hi na a min sa Gin Do Lian, Gin Do Lian ciang midang khawng aksa pawl hong tama minthang khat hi ve. Te sia na lampui a phuh ci hi ve. A sawlte hi le pine pan a Yemu khawng te hi tu maw. Te tua hun laitak se u te u ci se se ka nai ka doi mu nit ahi lai khawng hi tua hi. Te se na na pu pu a ciang a a pu se se a pu zaw ciang a bang thu piak lo ci le. Pu Gin Do Lian se mihing a cin pil lei ngawl a cin am pian khat na Pai ciang teng seh, a nungsang a zamui, a zapi ci, a nungsang zapi, a nungsang pan a hei tawh si ci. Hei tawh si ciang tai thei nawn ngawl. Tai thei nawn ngawl ciangah, a tai thei nawn ngawl zawh ciangah, a thi dong hei tawh mah si ci dong hi. Tasia si sia na, tasia pa na a son kik ciang kei min do len mahmah mu. Bang ci a ka, bang khat ka mu ci a mah, a dang khat ka mu ci. Hi na tasia sia, a hi cil tel i ngam sungah thupiang khat hi na tasia sia pawh khat na. Bang son ngam te, uk en lo len te, i suak ri khawng le a hong om lai le, tasia kei kisai sa lo na. A hi sia hi bang mah hi na. Tabang khawngte i ngaihsut ciang thinglamteh tungah a tatsiate a ngeina ngawl bang a nungtate thinglamteh a susiate sia Pathian a tazat a pe ci sia. Pathian power zong a kilahna hi, na lamdang a kilahna. Tate tuni tette khan tawh hun ngawl hiam ci nuam kei uh maw. Ciang a thumna Tonzang biakne ah tabang mah thinglamteh kiphut sia sia. Khumpite mana, inntak a tonsia tawng te lai. Hong in do lian thi bek hi ngawl na. Pine pana a ming sep pe sipa, ka si dong, ka thu kiu ci yang bang yang kha, ci pang wa kha, ni kung chuk in toi. Ka u te u dong, pa la tu mo, kitai, pa la tu ta ci mo. Hi ta na hi sia sia, tuni na, thinglamteh pa. I thinglamteh tungah Topa Jesu nasepna a vangsa tuni nong tak lai hi, ci sia sia tuni. Ciang a thumna, Tonzang sia sia, Tonzang sia sia bang ning sia, thinglamteh mah put ina, a thinglamteh sia phel tham ina, dete ci de ya si khat le, deta ni na, zunsan kal bang hi, thinglamteh, zunsan kal bang. A zunsan te ni bawa sia a son kik ciang, e oi to mai. Bang hong hiam cih leh Mate sia Tonzang biakne ah tahun ciah hi ve. Hi ka hamna a Mate sia ngilo si ciang a sum dei si, sum duh lei si ti ve maw. Khui hawl, Kawlgam pan a khui hawl sia na India puak te khui, khui a hawl te sia lampi pan a sia ci kau sia na sum ngen sia na sum pe ta un ci ciang a khui khat 50 a ngen sia khat ve pe. Tasia tawh lungkim le phat napi sia lungkim ngawl sia ne sak sang khat vei del ki sia ne sak sang khat ciang a khat vei ma nit le leu i tawh ve. Tate le na a mat tu lau i ciang pe vua neu maw. Ina pe vua neu sia. A pia vua neu tawh ciang a tu laitak sia CNF te om laitak hi na. India sang a the ciang CNF te kisi le le. CNF te tawh a kisi ciang a CNF te na sia ci ngen le le. A nget ciang tate na bang ci le. Tate na ni vei ta hong sum hong duh sia do tan tu laitak kong pia nei ngawl tu hi. Kong cia kik lam ciang kong pia tu ci. Tasia sia a cia kik lam ciang a pia. Hi na tasia sia CNF te na za hi ciang a a ton Tedim biakne sung theng cia, Tedim biakne sung mun khat a ciang a, a ngian a san a Mate sung thau i tu ve maw, a ngian a san zi tung khawng ci a maw, a ngian a san a CNF te na phul sia na, a phul ciang a kap sia, a thum a ci a ciang a, te teng thum sia sia a mingte i pa ni a pa, a mingte i a na ni a maw, te teng kha sia ci. Te sia a zutsat thinglamteh, a zutsat sia sia, a zutsat na san, a i huai ngawl na san ma maw, a i huai ngawl na san ma, kha te te ci. Ina te teng thum sia, a Mate Tonzang biakne tahun nei hi ciang a, Tedim biakne a tabang a va teng sia, kiza hi ciang a Tonzang biakne te te. Pension khawng mang khawng, mi man khawng nga khawng kiza te, tabang ci ding. I ngam sung pa thupiang. Thupiang li lei, thu thum sia tel sia sia kai khawng tabang. Tasia ta na, ei a tu tuni. I lungdam na tu zong thinglamteh. I kiphatsak pui tu zong a dam mahmah ung a. Thinglamteh tungah Topa Jesu a zawhna. Ei a tu hong sepsakna, ka sep mah. A thupi hi a. Tuni khawng zong hih bang i kikhop ngam te. I kikhop thei sia sia. Topa Jesu hong it a hong ci, ei ta hong ci na sia. I heh uh a, i phawk uh a. Ei na hih bang a kizuan na kipai hi ci sia sia. Ei na i phawk uh a, tua i man na. Tuni na ei a tu na. A dang mahmah. I lungdamna tu, kiphatsak pui tu, kisuantak pui tu, phacam tu, Topa Jesu thinglamteh, Topa Jesu hong sepsak sa tung pia, eite tu na, thupha le kisuantak hi, ci sia sia, hi, ei man na, tu ni, suan thu tungah, Topa na thupha pia ta hai na, a za ngai pia, Topa na, ta hen. Amen. tate tu in ah thinglamteh si a mai tu in ah ka leh ei Kawlmite tu in ah kitang.